build my own house for me. You get money. You don build house for mama wey born you. Na me you wan come build house for. You get money. You don build house for your mama wey born you. Mama, your mama no get car wey she dey drive. You wey be say you no get one kobo, you wan come build house for me. Are you Wọ́n ṣépè fún ẹ ni? Because I kept you quiet. I don't want to talk. Which reasonable man go come on Instagram live every day? You call yourself an honorable. Honorable of where? Ó já wèrè ni. Are you Because I kept you quiet. Which honorable? I have met people. I chill with politicians on a daily basis. None of them go come Insta. Make I show una how e take dey do in Instagram video. Jobless Fawaraja. Ìwọ tí ò ní one kobo, kò ní dá fáwọn tó ní ẹ. Ó dà pé ó mọ̀ pé ó ti rajà wèrè. Olórí burúkú, ìwọ tó níṣẹ́. You go hold phone like this. See am. One day, morning and night, you dey for live video. You wan me, you wan dey follow the talk. Èmi ló fẹ́ fẹ́ máa gbọ́rọ̀ sọ. Ó ṣí eré ni. You go there for live video. I kept complaining. A lot of people keep saying, what kind of a guy is Nkechi Blessing dating that does nothing but being on live video? Opeyemi, I try to talk. You say I'm trying to separate you from people. You say I'm not wanting you to associate with my colleagues. The same colleagues that you have almost scattered me and all of them, saying all of them wants to sleep with you. Now let you be man wey dey this life. Wọ́n fi mí sílẹ̀. You can't have an Nkechi and leave me alone. I will leave when I'm done, or I will leave when I am tired. You don't do that. I don't have any explanation to give you. Olúwa gbọ́ tèmi, olórí burúkú làwọn tó ní ìwọ náà ni. I do not have any explanation to give you. Believe whatever you want to believe. But the one wey me I no go like, na one person wey be say the only time wey I ever fit squeeze out 500K for your hand for how many years of dating? I'm not what you guys think, please. What I want you guys to be known with me is someone who has added value to the people, who will keep doing the good work for the people. I don't want to be known with any notoriety. Do you understand? I don't want to be known for any notoriety, like known with any notoriety or anything controversial. No, I have a name I'm trying to protect here, for Christ's sake. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about all those our Yoruba celebrity. Wahala, they say e be like bicycle, my people. No be small thing. This one na husband and wife, marriage go wrong o. No be small thing, no. The woman dey talk im own for Instagram, the man dey talk im own too. So does it mean say marriage now no fit end up for inside house again, even though say una two of una no wan, even though say two of una no wan dey together? Okay, una no go fit just separate without no quarrel. Does it mean say marriage no fit just, una no fit just end up for inside house without the thing no go come out for social media, my people? Like, I no too just see understand the matter sha. I go put the video make una just listen, because this one just shockalize me. I say make I just drop my two cents for this matter. I no just understand. These two couple now, they just dey fool theirself now for social media. The man say the woman dey do lesbian. We no come even know the one wey we wan come believe again now. Like, wahala, they say e be like bicycle. Wahala be like bicycle, my people o. This one shockalize me, like, seriously. How can a woman go follow man dey as e go see dey do lazy? Nothing wey person no go see for social media. As I dey talk to una so, the man dey talk im own, the woman dey talk im own. The woman say the man, the house wey dem dey live, say na she build am. Say because he just dey keep quiet ever since, the man dey run him mouth. Say many things wey e be say dem don inquire, na she get most of everything. I was like, seriously? Am I dreaming right now? Women. When una go stop to dey live fake life? When una go stop? When? When una go stop? Until when una go quarrel, that we go know say the men no dey give una money. Until when quarrel go come, that we go know say nothing, nothing. Na wow, my people o, nothing wey Musa no go see for gate. Nothing wey person no go see for this social media o. Na wow, my people o. Make I put the video, make una listen o. Make una just listen by una self. That go better pass. Make no be like say na me dey come dey talk for their mouth. Okay, my people, please help me to share the video. Let the video go viral. Bye, everybody. Bro, you're fine. Who be that? Bí ọkùnrin tó fine báyìí, wọ́n wá ní pé mo máa filẹ̀ fúnlẹ̀ fún ìyá yín, olórí burúkú. Ẹ wá, a dá acid sórí ẹlòmíì, ẹ bá súnmọ́ property mi. mọ ibi tí mo ti lọ wá wá láti odindi London. Olóṣì ni. Àti odindi London ni mo ti lọ wọ wá. Ẹ wá rò wípé torí pé ó ń bá yín ṣeré lórí Instagram, ẹ rò pé ẹ ti Instagram nìkan ló dá mọ̀. Why tó ṣe ń blush? Gbogbo you are blushing o. See, you love me gan o. See smile, original smile. I can hit my chest with my mother in my grave and said all the money I made from influencing was what I used to build that bungalow. You went to use fake page to DM a blogger that you built my own house for me. You get money. You don build house for mama wey born you. Na me you wan come build house for. You get money. You don build house for your mama wey born you. Mama, your mama no get car wey she dey drive. You wey be say you no get one kobo, you wan come build house for me. Are you Wọ́n ṣépè fún ẹni? Because I kept you quiet. I don't want to talk. Which reasonable man go come on Instagram live every day? You call yourself an honorable. Honorable of where? Ó já wèrè ni. Are you Because I kept you quiet. Which honorable? I have met people. I chill with politicians on a daily basis. None of them go come Insta. Make I show una how e take dey do in Instagram video. Jobless Fawaraja. What you only one cup? Kò ní dá fáwọn tó ní ẹ. Ó dà pé ó mọ̀ pé ó ti rajà wèrè. Olórí burúkú. Ìwọ tó níṣẹ́. You go hold phone like this. See am. One day, morning and night, you dey for live video. You dey, you want me, you want dey follow the talk. You, èmi ló fẹ́ fẹ́ máa gbọ́rọ̀ sọ. Ó ṣí eré ni. You go there for live video. I kept complaining. A lot of people keep saying, what kind of a guy is Nkechi Blessing dating that does nothing but being on live video? Opeyemi, I try to talk. You say I'm trying to separate you from people. You say I'm not wanting you to associate with my colleagues. The same colleagues that you have almost scattered me and all of them, saying all of them wants to sleep with you. Now let you be man wey dey this life. Wọ́n fi mí sílẹ̀. You can't have an Nkechi and leave me alone. I will leave when I'm done, or I will leave when I am tired. You don't do that. I don't have any explanation to give you. Olúwa gbọ́ tèmi, olórí burúkú làwọn tó ní ìwọ náà ni. I do not have any explanation to give you. Believe whatever you want to believe. But the one wey me I no go like, na one person wey be say the only time wey I ever fit squeeze out 500K for your hand for how many years of dating? I'm not what you guys think, please. What I want you guys to be known with me is someone who has added value to the people, who will keep doing the good work for the people. I don't want to be known with any notoriety. Do you understand? I don't want to be known for any notoriety, like known with any notoriety or anything controversial. No, I have a name I'm trying to protect here, for Christ's sake. Or any little thing, Oko, Ibulesi Roko. Please, guys, man, put a respect on my name, man. And kan ló dé kan kan sórí stage nísìnyí lórí kíní ní ọkọ lesbian. What's the meaning of that? What's my business with irú àwọn kan báyìí? Has anyone on this internet can come out to me and tell me I've done anything shady with them before? Why? Because I protect my name. My name is my pride. My name is my pride. Ṣá, Gloria. Ah, èmi ò ń sunkún fókò. Ọlọ́run má jẹ́ tí okó rọ́bà pọ̀ lókè. Ẹ jẹ́ lọ bá yín, ẹ jẹ́ lọ fókó rọ́bà wọ̀nyí. Ṣé ń wá èmi ni? Ó ṣe ju ìṣẹ́jú mẹ́rin lọ. Olórí burúkú, ọmọ àlè. Kò lówó, kò lóko, kí là ń wá kiri? Ọlọ́run má jẹ́. Mo ń bọ̀ o. Mo fẹ́ fókó rọ́bà wọ̀nyí. Ó pọ̀ rẹpẹtẹ inú nylon. Mo fi nylon ṣe okó. Ah, Nkechi. Ó dà, ó rèé. Okó rọ́bà rèé. Ṣé ẹ ṣí eré ni? Èmi máa máa sunkún torí okó kan tí ò lè jẹ nǹkan mu. Ah! Ẹ wo, ìyà máa jẹ mí. Èmi màá ní mo mọ nǹkan tójú mi rí. Yeah. Everybody, ẹ wá ra okó rọ́bà. Dildo máa replace gbogbo ìyá alájà yín tẹ́ ẹ̀ mọ́ kódó. Ó kú ní fóun lásìwájú abs ní mi ìgbà. Orí ó máa dó mi pa. Ẹ ti ya wèrè, ẹ ti ya wèrè. Wọ́n á máa sunkún torí okó kan tí ò lè ṣe ju ìṣẹ́jú méjì lọ. Ọlọ́run má jẹ́. Ẹ ti ṣí èrè. Ṣé rí? Òun rèé. Ṣé ti rí? Eléyìí tún ńlá òbò.